gukwarira ntoya chaka sobwekera nukoro ase county ya Kisii awaso mugavana bwe county ya Paul Simba Arati litikolia rero abaka okoretaro ikasenge nduye nyegetari ya KTRH aserio kurigereria obokoreri bwenseme yomagega iyo ngana gose yamangana koranda buna obokoreri bwe ngendwe yuni gobore obubekegima ase okugacha emebere na Arati nigaikira nasayo na obaga kobuta abakori emeremo banene babere ase nseme yegenda namba chiye gokora amaunchererio erio kwenekia obokoreri burobo ikira numuri keitonde mo Stephen no roboti uraso bwime amatuka bwango iga umuchando bwagatia mebere yaba basirire nigo yaberege gosarikengana ya irero mugavana Kisii goika asenkendo nyegetari ya Kisii referral. The last 3-4 days, there was an uproar about the status of our mortuary. Our intelligence that we have been doing since that time has pointed towards what I would call sabotage that was intentional to try and show our governor to be inefficient. However, we have taken that negative publicity positively, and we have started putting changes that are going to make a big difference starting today. Gaki ngo sabama abirase chifamily kiri cyabwate obororo obunge abangina balingo badengeki nabarora pole nkeligo cyo koiroreka na daktari asaya lazima abe kama yarosigwe umuntu nale ndandengeki kuba agiya mpaka none abantu nabakunyirwa n'ecyaheme kagukwana n'abaliki bamangana magia Arati nigaene kiribuna gatia bateneri benkendu eyo nigo babeire n'obworo n'obokoreri obubase kasi ase babere babo bakwe karamu emambia rero lakini nto konyara umuntu okule naende tunyare ko chifamily emechanda yokolengereria abantu kunya bakolega asigaiga na abaserero na abaserero once abagaka abo banabwabo twabasoke bagenda buya bagenda buya ebakorusia none umuntu osire nyagitari gaiga bamubika n'ibitambaa byonse n'ekimatress emashini enatera bagende ejana bawonjoka bapimira nestima amayiga naende nga ebirengereri byabo nga kibawusalira Simba elieta gati yachinjira chokoronge yobokoreri asenkendu eyo nige serikali ya county akorera maunchureri asaba koreri nobokoreri asenyagitari eyo asa abantu basemigu koira gati emebere megenese chinkendu chinde okoba KTRH nige bwatambage 52 na beroka yokugache emebere na directly ngeki emochari eli enkoro abantu bonsi bakoletu n'abaskali nkoro wasiwere emebere be kuororo chifriji chikolegas na mwira nirigaiga na motebiri chimashini chonsi pias machikoleki chikolegas igo daktari mategali and I'm directing immediately renovation yanse in another 1 month igendo kelikera tukule emochari ichire esvono yo ntagetenga kichi mocha nechi nyinge tobwate muba sakoleta bantu gaiga basirire babe kwes mitigo mpaka makondanse osoka koru oso mubere tigatole ndemebereria korwa igase enkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo mugavana we county ya Kisii Simba Arati anarekwa na kivuna amauncheri amanene anyarekoba ase obokoreri wenkendu yensemeye asagenete buna emechando ya bairo rasa matuka maega tego chikobo rasa matukale bosio kolipoteria Ndizi TV korwa igase enkendu ya KT